cael Sioe yn gyfle i'r teulu cyfan ymlacio a mwynhau ychydig yn ogystal â gweithio'n galed. A dyma chi deulu sydd wedi bod yn gweithio'n galed a joio'n galed. A chi'n gwneud y bob blwyddyn i chi? Teulu'r Johns o Sir Gaerfyrddin, ie. Wel, Stephen, chi wedi bod yn fysi iawn ac yn mwynhau'n galed? Ie, definite. Mae teulu i gyd yn dod hwnnw'r gwyliau ni am y blwyddyn o ffordd. Mae carafan yn dod lan ar y Gwyner, mae David dod lan ar y Sadon, paratoi wedyn Sadon Sul. Mae'r plant i chi mwynhau cwrdd â ffrindiau newydd, a maen nhw'n chi chwarae, pêl rygbi, pêl drod, mae cricket yn ni, swing ball yn y carafan. Mae'n gret, mae tywydd wedi bod yn special hefyd. A wedyn, di chi'n i mas o Sioe, a ni wedi bod rili chwyddiannus blwyddyn yma, sioe gorau ni byth wedi cael. Ie, gweithio, beth chi wedi cael de? So, ath y hwrdd o'n fi wedi magu, fel ni y teulu, a dath e'n gyntaf yn dosbarthau, wedyn ath e'n mlaen i bod yn male champion. A wedyn, mae popeth sydd â fi blwyddyn yma yn gyd yn homebred, a mae hwnna yn lot i fi yn bod, sy'n ni bod yn gwneud yn hir iawn fel teulu, o dad yn gwneud y cyn fi, ond ni wedi mynd ar ben ei hun, a fi'n super proud i cael popeth mas o gwad i nan. Mae bob un wedi cael cardyn, doi cynta, doi ail, a wedyn mae'r plant wedi gwneud arbennig hefyd yn y young handlers. Dath Emilia'n gyntaf ar y dillun, da'r young handlers, a Henry'n ail yn y Kerrys. A wedyn dim mercher wedyn, bar y teg i Henry a Emilia, oedd Henry'n ail, a Emilia John yn chweched. So, 31, oedd e'n tremendous. A beirni'r dad ych ydyn nhw'n i, oedd e? O, wel, mae'n galed i'r beirniad a fi'n gweithio plant, mwynhau e, achos ti'n lwcus ti'n gallu neud e, a just cer mas yn joio fe, a os ti'n ennill, gret, ond just bod yn cystadlu, a gyda ffrindiau nhw, a ffrindiau yn y ring hefyd, a maen nhw'n siarad, a ar ôl wedyn, mae pawb yn dod mlaen, a mae'n special i nhw hefyd. Amelia, ie, o'n i yn beirniadu chi yn y young handlers. Nes ti joio mas draw? Do. A ti'n cystadlu tipyn yn gystadleuaeth honno. Pa mor bwysig yw'r gystadleuaeth i ti? Really bwysig, achos fi'n meddwl fel, os bydd yn cadw yn na, bydd hafn fel cael arian a prynu David y hunan. Ti'n fenyw busnes craft byddwn ni'n gweud? Wyt ti? Ie, ydw. Felly, pa ddefed, fi'n gwybod chi wedi bod yn dangos Ceri fan hyn, ond mae bryd arall gyda ti, os e, gweud mwy am reina? Mae'r bod y restr gyda fi, a maen nhw'n well na'r Kerrys. Pam? Achos maen nhw fel mwy o siarp, clistiau mwy dyn nhw, a maen nhw jyst yn mwy bet. O, da iawn. Sa mam a dad yn hapus yn clywed na, ond Sion Corn oedd wedi dod yn wyt ti fe? Do. War y teg i Sion Corn oedd yn hael iawn, oedd e? O. Ie. A Henry, war y teg, fydd ti'n ail yn y trynwyr ifanc. Pa mor bwysig yw ei ti bod ti'n cystadlu? Mae'n really bwysig, achos fi'n gallu gweld fy ffrindiau a gweld pobl newydd a trial fy gorau a trial... Just yn joio? Ie. A mwyaf ti'n cystadlu, mwyaf wedyn beth ti'n middi mam a dad yn y dyfodol, ie? Ie. Fi'n siŵr fyddi di yn gloi iawn. A mae llaw fi'n cwestiwn i chi, pam ych chi'ch doi yn lib? Beth chi wedi bod yn neud? Water fight. Chi wedi bod yn cael water fight fan hyn nawr? Ydyn. Chi'n joio i chi? Ydyn. Eich abwynt y flwyddyn yn rhoi Welsh? Ie. Ie, a Elin, wel, samo fel ti dal dy drad, achos ti'n cyfod o'r popeth da ti, fel y kitchen sink i dynod. Wel ie, ti'n mo, ni ma am wythnos, so ni eisiau gwneud yn siŵr bod popeth yn mynd yn smoothly, pawb yn cael bwyd, digon i yfed, pawb yn hapus. Neu mae'n lico gŵr y plant sy'n grumpy. So, beth yw plan yw i sortio pawb mas, a so ni'n setlo lan fan hyn. Mae fi'n dod â fridge mewn i'r shed, da fi cart yn dod lan bob bore, llawn bwyd, cadeiri, a fel meeting spot i ni gyd. Dim just teulu, ond ffrindiau yn y shed. So, ie. Mae eisiau rhywun fel fi, I suppose, ti'n mo fi yn Wrth gwrs. extra. Gwaith ti, Mariora. Un cwestiwn bach cloi de, fel oedd mam yn gweud, oeddi dad wedi bod yn grumpy eleni? Na. Na? Mae jyst yn bod yn grach, os mae David yn mynd ennill rhaid. O! Sortyn gollwr gwael. Na, sa'n goffo gair, ond ti'n moyn i ennill i fe. Y plant wastad yn gweud y gwir, cofia. Iawn. Barod am Sioe flwyddyn nesaf? Sioe 2026? Bydd y teulu Johns nôl? Definitely.